Kami, sebagai kucing, memiliki perbedaan. Kami adalah independen, misterius, dan penasaran. Kami adalah penguasa malam yang anggun dan tepat. Namun, meski kami tampak menyendiri, sebenarnya kami penuh cinta di hati. Kami akan berdengkur di pangkuan Anda, mengingatkan Anda bahwa kami bukanlah pemburu yang liar, melainkan teman setia Anda. Jadi, saat melihat kucing, ingatlah, kami adalah gabungan liar dan manja.